Siwmai, diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Yn y fideo hwn, dwi'n mynd I parhau gyda fy amgesiad I mewnsefydlu Python Pip KivyMD PyInstaller ac hefyd Buildozer, a wedyn I creu yr ffeil APK ar gyfer yr Android I rhedeg ar y ffôn neu device symudol trwy defnyddio'r llyfrgell Buildozer. Os ni'n ymgeisio I gwneud hynny yn yr fideoedd diweddaraf, ond nid yn hollol llwyddannus, neu nid yn llwyddannus o gwbl. Os ni'n llwyddannus I yn creu yr gwerthydolyn trwy defnyddio y PyInstaller, ond nid oedd ni'n llwyddannus I creu yr APK ffeil ar gyfer y mewnsefydliad I mewn yn yr device symudol Android. A felly, yn y fideo diweddaraf, y rheswm oedd os ni'n ymgeisio I wneud hynny I mewn yn ymgylchiad o'r 32 Linux. Felly, yn yr cyfoeth o'r ymgeisiad o hynny, darganfiais I, mae'n angen I defnyddio'r 64 dyd, oherwydd os ydyn eisiau I defnyddio yr taclennau wrth Android ar gyfer y cynhedliad o'r APK ffeil, nawr mae angen I ni I defnyddio hynny I mewn yn yr amgylchiad o 64 dyd, ac mae'r 32 dyd nid na mwy yn ei cynhalwyd. Felly, fan yma rydyn nawr I mewn yn amgylchiad o'r 64 dyd Linux. Os ydyn yn rhedeg y gorchymyn LSD dynnullell ac wedyn release ac wedyn namin A ar gyfer all neu LSB dynnullell release namin A, felly mae hwn ydyn yn rhedeg yr dosbarth o Linux sydd yn galw Debian, ac mae hwn yn seledig ar dosbarth gyda enw Debian sydd yma Ubuntu dosbarth enwog Ubuntu yn ei defnyddio ac yn ei seledig arno. Felly nawr, os ydyn yn rhedeg y gorchymyn getconf fel hwn ar gyfer long bit neu y did here, felly mae hwn yn arddangos yr 64, felly mae hwn yn ein cadarnhau ydyn I mewn yn yr ymgylchiad o'r Linux 64 dyd. Felly, y gyntaf cam yw I mewnsefydlu Python. Ydy Python wedi ei mewnsefydlwyd yn amwach I mewn yn yr cefndir wyddydedd yma. Weithiau y mae ond ydyn yn gallu darganfod os ydyn yn rhedeg y gorchymyn which Python. Felly, does dim unrhyw beth yn arddangos, ond os ydyn rhedeg yr gorchymyn which Python 3, felly fan yma mae gyda ni y Python 3. Felly, beth dwi'n yn darganfod yw yn llawer o'r dosbarthiadau Linux hyn, mae'r Python 3 wedi ei mewnsefydlyd yn amwach. Ac wedyn, ydyn yn gallu cadarnhau hwn trwy'r rhedeg sudo, ac wedyn yr apt cache neu cydfan, ac wedyn polisi neu adweiniadaeth, ac wedyn yr enw o'r Python 3, fel hwn. A dyna ni, ydyn yn darganfod mae'r Python 3.9.2 cysylltnod 3 wedi ei sefydlwyd I mewn yn yr cefndir wyddydedd yma. Felly, does dim unrhyw angen i'w mewnsefydlu unwaith eto. Felly, anglyn ar pip os ydyn rhedeg Python, ac wedyn namin M ar gyfer yr meddolyn, ac wedyn I benodi pip fel yr enw'r o'r meddolyn, ac wedyn I rhedeg yr dewisiad namin fersiwn neu tordygaeth. Felly, nid yw hynny yn ei mewnsefydlwyd, felly mae angen I ni I wneud hynny. Felly, rydyn yn gallu
cadarnhau ydy pip wedi ei mewnsefydlwyd union yn RPT trwy redig y gorchymyn sudo ac wedyn RPT cache a wedyn cyddfan cache sydd yn cyfeirio at cyddfan ac wedyn policy neu adweiniadaeth ac wedyn yr enw'r o pecyn ac ar gyfer y pip ar gyfer Python 3 mae gyda fe yr enw yr Python 3 cyswch not pip fel hwn. Felly mae'n dweud mae'n ar gael ond nid ydy ei yn ei mewnsefydlwyd ar cyfrifiad o'r hwn. Felly dwi'n mynd i wedyn i troi yr RPT cache i RPT ac wedyn gyda'r dewisiad install neu mewnsefydlu fel hwn ac wedyn dyma'r gorchymyn sudo RPT install Python 3 cyswch not pip a wedyn i pwyso ar y botwm doddiad ac fe fyddai hynny yn eisiau 222 o megabyte o disgyfod ychwanegol. Ydych chi'n eisiau i mynd ymlaen? Ydw. Felly mae'r holl cyfrifiaeth wedi ei orffen, ond nawr dwi'n angen rhaid i mi dweud ar y pwynt hwn dwi'n wedi sylweddoli, dwi'n wedi gwneud camgymeriad, sef dwi'n wedi rhedeg yr RPT install heb yn gyntaf yn rhedeg yr RPT update oherwydd mae'r hwn gyda ni yr mewnsefydliad o'r Linux sydd yn newydd sbon, felly pan ydyn yn newydd yn sefydlu neu i sefydlu i fyny yr Linux mae angen rhaid i ni i rhedeg yr sudo RPT update. Felly dwi'n mynd i gwneud hyn yn nawr trwy uniongyrchol mewnbynnu sudo ac wedyn RPT ac yn update neu diweddaru fel hwn i diweddaru yr pecynau neu yr rhestrau o'r pecynau union yn y cadwfedd. Felly fan yma dwi'n mynd i rhedeg yr gorchymyn sudo ac wedyn RPT ac wedyn update neu diweddaru. Felly nawr os ydyn nhw'n rhedeg sudo RPT cache neu sudo RPT a gyfan unwaith eto ar gyfer y Python 3 pip. Felly, ar gyfer yr fersiwn diwethaf, mae'n dal yr un fel o'r blaen, yr un o'r wedi ei mewnsefydlwyd yn cynnyrach. Felly, i symud ymlaen ar yr wefan ar gyfer yr KivyMD, os ydyn eisiau i mewnsefydlu y llyfrgell hwn, mae angen i ni i defnyddio yr gorchymyn hwn. Felly os ydyn yn rhedeg yr gorchymyn which neu pa1 o pip, felly nawr mae gyda ni y pip fan yma yn llwybr /user /bin /pip. Felly os ydyn yn rhedeg fe gyda dewisiad fersiwn neu trafodaeth, felly mae'r hyn yr un fersiwn fel o blaen, yr un o'r yn newydd, dim ond newydd yn ei mewnsefydlu. Felly nawr ydyn yn gallu rhedeg y gorchymyn pip install ac wedyn KivyMD fel hwn. Ac unwaith eto i atgoffa eu hunain, mae'r MD yn KivyMD cynrychioli y geiriau Saesneg Material Design sydd yn cysylltiedig gyda'r cynllun o'r arddangosiad o'r app. Bethau fel yr llunaethiadau o'r cydrannau ar tudalen er enghraifft ac yn y blaen. Mae'n wedi mewnsefydlwyd yr KivyMD yn llwyddannus, ond mae'n rhoi y rhybudd mae angen i ni i osodi yr llwybr i mewn i'r is-pegell gyda'r enw'r .local /bin i mewn yn yr amgylchiad amrywiolyn path yn y prif lythrennau. Felly mae angen ni i wneud hyn, felly gallu gwneud hyn yn nawr trwy'r
adolygu ffeil bash rec ar gyfer run command neu gorchymyn redig. Felly ar gyfer amrywolyn amgylchiad path yn y prif letter neu, dwi'n yn gallu mewn osod hwn fan yma, sef home, ac wedyn fel hyn, ac wedyn dyma'r rhibr i'r pegell cartref, ac wedyn local, ac wedyn /bin, ac wedyn llawn gwahanol fel hwn, ac nawr mae angen i ni i acip y ffeil hwn, fel o'r hyn yn darganfod unwaith yn yr fideo diwethaf, os ydyn yn defnyddio yr symbol tilde yr unwaith yma i cynsioli cartref yr pregell, mae'r hwn yn gweithio union pan ydyn union yn y cragyn, union yn Linux, ond pan ydyn eisiau i mewn osod yr symbol tilde union i cynsioli y pregell cartref, nid ydy hynny yn angenrheidiol i gweithio pob tro. Felly, os ydyn eisiau i cyfeirio at yr pregell cartref yn benodol pob tro, dwi'n yn argymell i anbenodi fe yn llythrennol union yn yr amrywolyn fel yma, ac wedyn os ydyn achub y ffeil hwn, ac wedyn i cymwysio yr amgylchiad hwn trwy rhedeg gorchymyn source neu tardiad, ac wedyn yr enw o'r ffail bash rec fel hwn. Nawr os ydyn yn arddangos yr amrywolyn amgylchiad fel hwn, felly mae'r rhibr i'r .local /bin nawr yn arddangos ac nawr yn bodoli union yn yr amrywolyn amgylchiad yn y prif lythren path. Felly nawr, os ydyn yn rhestru yn cymwysiad union yn yr pregell hynny, sef yr hwn fan yma, ac nawr os ydyn yn rhedeg y gorchymyn pa1 neu which, ac wedyn doc utils fel hwn. Felly nawr mae'n gallu darganfod yr meddalwedd neu'r gorchmynion union yn yr pregell honno. Felly nawr ydyn yn gallu bahau i creu yr cod dadiad sydd yn defnyddio KivyMD, ac wedyn i'w rhedeg gyda'r dehonglwr Python. Felly, ar y wefan ar gyfer y KivyMD, mae'n rhoi cod dadiad ar gyfer y cymwysiad gyntaf ysgrifennydd union yn KivyMD yn defnyddio y llyfrgell KivyMD. Felly, ydyn yn gallu clicio ar yr eicon fan yma gyda'r ddeil neu dwy tudalen fan yma, ac wedyn ydyn yn gallu ei lido mewn yn yr cod dadiad. Felly ac ar hyn dwi'n mynd i creu yr isbygell gyda'r enw pydev, ac wedyn i morfedio yno fe, ac wedyn i creu main.py neu py fel hwn, ac wedyn i'w lido mewn fel hwn. Ac wedyn i troi yr hello world i hello byd gyda'r y bychnod fel hwn, ac wedyn i achub y ffail, ac wedyn i'w rhedeg gyda'r Python fel hwn. A dyna ni. Nawr mae'r yn gweithio. Wedyn, dwi'n meddwl y cam nesaf yw i sefydlu PyInstaller, fel y gallwn ni'n cydbynteru yr cod dadiad union yn yr un ffeil, lle ydyn yn gallu ei dosbarthu i'r defnyddio'r eraill, yn atrach na pob tro i cyfrannu y cod dadiad. Felly, ar gyfer hyn, mae angen i ni rhedeg unwaith eto pip
ac wedyn install neu mewnsefydlu, ac wedyn yr enw o'r pecyn, sef pip installer, fel hwn, ac wedyn pwyso ar y dodiad. A dyna ni, mae'r PyInstaller wedi ei mewnsefydlu yn llwyddiannus heb unrhyw neges gwell o gwbl. Felly, os ydyn eisiau i cynhedlu yr gweithredolyn oddi wrth y main.py, felly ydyn nhw'n gallu rhedeg gorchymyn PyInstaller, ac wedyn gyda'r dewisiad one file, sef i cynhedlu yr un file yn ytrach na cynhedlu yr gweithredolyn, ac wedyn mae angen i dosbarthu llyfrgelloedd eraill hefyd gyda fe, ond gyda'r dewisiad one file, ydyn yn dim ond cynhyrchu yr un file, ac wedyn no console, ac efo os ydyn eisiau i beidio arddangos y sgrin D o'r dechreuad pan ydyn yn rhedeg yr app hwn, fel hwn, ac wedyn yr enw o'r cod doddiad mewn PY, ac wedyn pwyso ar y doddiad. A dyna ni, mae'r PyInstaller wedi gorffen. Felly, os ydych nawr yn edrych ar y pregell yn yr pregell o'r cod doddiad ac amdano fe, pregell dist ac efo'r distribution neu dosbarthiad, mae gyda ni yr ffeil fan yma gyda'r enw main. Felly, os ydych yn clicio arno fe, ydych yn gallu dewis i gweithredu fel hwn. Felly, mae'n angen i achos, mae'n tebyg mae'r hwn yn cymryd ychydig o eiliadau o deiti efallai 5 eiliad i arddangos yr app, ond nawr mae'n gweithio os ydych nawr yn symud yr app hwn i pregell arall. I'r hwn enghraifft, ac wedyn unwaith eto i'w clicio arno fe, fel hwn. Ac wedyn i aros o ddeiti 10 eiliad. A dyna fe. Felly os ydyn yn clicio arno fe unwaith eto ac yn ytrach na i dewis yr gweithredu, ydyn nawr yn dewis gweithredu mewn yn y terfynell. Felly mae hwn yn cymryd ychydig o eiliadau hefyd i dechrau. Ond nawr mae gyda ni yr ffeil lle allan yn gallu ei dosbarthu fe i'r defnyddio eraill, ac mae'r hynod yn fwy hawdd i wneud hynny nag i dosbarthu yr holl swp o'r llyfrgelloedd i gyd gyda'r ffeil ar gyfer yr app. Felly, dwi'n meddwl y cam nesaf naw yw i cynhedlu yr ffeil APK oddi wrth yr ffeil hwn trwy defnyddio Buildozer, yr taglen Buildozer, ac wedyn i'w copio mewn yn y device symudol, ac wedyn i'w rhedeg fe fel yr app mewn yn y ffôn symudol neu device symudol. Felly, ac efo hyn, mae angen i ni i mewnsefydlu pecyn arall trwy pip gyda'r enw o'r Buildozer, fel hwn. Fan yma, ar y dudalen swyddogol ar gyfer yr Buildozer, mae'n dweud mae angen i ni i defnyddio yr gorchmyn hwn. Felly, ydyn nhw'n gallu copio hwn, ac wedyn i'w lido i mewn yn yr cymell gorchymyn, fel hwn. Ac wedyn i pwyso ar y dodiad. A dyna ni, mae'n wedi gorffen ar ôl o deiti 5 eiliad. Wedyn mae angen i ni i rhedeg y gorchmynion hyn. Fan yma.
Felly, yn gyntaf, mae angen i ni i rhedeg y sudo apt update. Felly, rydyn newydd gwneud hyn, ond does dim niwed os rydyn gwneud hynny unwaith eto trwy glido mewn, ac wedyn i pwyso ar y botwm doddiad. Ac wedyn nesaf, mae angen i rhedeg ar hwn fan yma. Ac wedyn i glido mewn. Ac wedyn i pwyso ar y botwm doddiad unwaith eto. A dyna ni, mae'n wedi gorffen. Wedyn, i symud i'r cam nesaf. Roedd hynny oedd yn digwydd yn cymryd o ddeiti 8 munud. Y cam nesaf yw i rhedeg y pip gorchmyn fan yma. Ac wedyn unwaith eto i'w glido. Ac wedyn i pwyso ar y doddiad. Dyna ni, roedd hynny yn cymryd o deiti 15 eiliad. Ac wedyn ar gyfer y cam nesaf, dwi'n meddwl oherwydd rydyn wedi gwneud hyn, sef i ysod i mewn yn y ffal y llenys fan yma i arforio yr cribwr i mewn yn yr amrywolyn amgylchiad ar gyfer yr .local/bin. Rydyn wedi gwneud hynny yn cynerach. Felly, yr cam nesaf yw i gyfyntyru y main.py neu py i mewn i'r ffail apk trwy defnyddio yr taglen Buildozer neu Buildozer yn ytrach. Felly, ar gyfer hyn, mae angen i ni i rhedeg y Buildozer init yn gyntaf i mewn yn y pygell lle mae'r cortadiad yn ei lleoli. Fel hwn. Dyna ni. Felly os ydyn nhw'n rhestru y pregell, dyna'r gymwysiad. Os ydyn nhw'n edrych i mewn yn yr buildozer.spec, mae'n edrych fel hwn. Nawr y cam nesaf yw i rhedeg y gorchmyn hwn. Sef Buildozer na mynd fi Android debug fel hwn. Ac wedyn i pwyso ar y dodiad. Felly nawr ar gyfer y defnyddiad o'r llyfrgelloedd oddi wrth Google ar gyfer y Android, mae angen i ni i cytuno gyda'r gyndyneb fan yma. Felly dwi'n mynd i pwyso, dwi'n derbyn y gyndyneb fan yma, fel hwn. Felly, ar ôl achwiliad ar y rhyngrwyd, dwi'n wedi dod o hyd o'r awgrymiad ar gyfer yr gwall hwn, sef rydyn yn gallu cynyddu maint o'r pentwr Java. Yn gyntaf, rydyn yn gallu ychwanegu yr diwylliad i mewn yn yr ffeil ar gyfer yr gorchymyn rhedeg, sef yn y cregyn bash, sef enghraifft os rydyn yn adolygu yr ffeil i mewn yn y pregell cartref gyda'r enw .bashrec. Ac wedyn, rydyn yn gallu ychwanegu llinell newydd, sef i arforio, ac wedyn tanilell Java, ac wedyn options, yn cyfartal i'r, ac wedyn namin xm x 4 ddim 6m ar gyfer i cynyddu y maint o'r pentwr Java i'r 4 megabyte. Felly rydyn yn gallu achub hwn. Fel hwn. Ac wedyn rydyn yn gallu symud yn ôl i'r pregell cartref ac wedyn rhedeg source ac wedyn bashrec fel hwn. Ac wedyn, os rydyn yn
adleisio y gwerth o'r anwolyn amgylchiad hwn, sef Java. A dyna ni. Hefyd, rydyn yn gallu rhedeg ar llinell gorchymyn, gorchymyn hunain, i cyfathasu neu i newid yr maint o'r pentwr o'r Java fel hwn. Pedwar, ddim 96M fel hwn. Ac os rydyn ni'n edrych yn uchod, mae'n dweud mae'n wedi picio i fyny yr opsiynau ar gyfer Java fel oedd wedi ei gosodwyd o'r blaen. Felly, os rydyn ni eisiau i wirio gosodiadau ar gyfer yr periant rithiol neu virtual machine i mewn yn Java, rydyn ni'n gallu rhedeg ar gyfer Java ac wedyn na mynd yn y prif lythren X ac wedyn show neu dangos settings neu gosodiadau ac wedyn y llawn gwahanol ac wedyn VM ar gyfer yr periant rithiol ac wedyn os rydyn yn torchi yn uchod mae'r hwn yn cadarnhau mae'r maint o'r pentwr nawr yn 4 gigabait. Felly os rydyn unwaith eto yn adolygu y bash arec ac i'w newid i 5.1.2 ac wedyn i achub ac wedyn i cymwysio ac wedyn os rydyn nawr yn rhedeg yr show settings unwaith eto neu dangos y gosodiadau nawr mae'n dangos fel y 5 gigabait. Felly nawr, os rydyn dychwelyd i'r pregell ar gyfer y cod tadiad, sef pydef, fel hwn, a unwaith eto i alredig y corpyn o'r blaen ar gyfer Buildozer, nid Buildozer ond Buildozer, na mynd fi Android debug, ac wedyn i piso ar y dodiad. Unwaith eto pan dwi'n yn alredig yr show settings ar gyfer Java ar ôl newid yr maint o'r pentwr i'r 6 gig. Felly dyma fe, y 6 gig i mewn yn y gosodiadau. Nawr os rydyn yn alredig Buildozer neu Buildozer na mynd fi Android debug. Unwaith eto mae gyda ni yr un neges gwell fel o'r blaen. Nawr dwi'n wedi newid yr maint oedd y 6 gigabytes i'r 8 o gigabaitau. Felly dwi'n mynd i ymgeisio unwaith eto. Nawr dwi'n mynd oherwydd mae'r un gwell wedi digwydd, dwi'n mynd i alredig gyda'r dewisiadau info ar gyfer ambell mwy o gwybodaeth ac hefyd y sgan fan yma. I dadansoddi ambell mwy ynglyn â'r gwell fan yma. Felly, beth sy'n digwydd nawr yw, efallai mae'r rhif o'r API neu'r rhif o'r fersiwn neu credigaidd o'r Android API yn rhy ddiweddar. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n wedi ambenodi yr rhif i fod yn llai, i fod yn 28 yn y trachnag 31. Efallai, fe allai hwn yn cymathio gyda'r gwall hwn, ond cawn ni'n gweld.
Felly, beth sy'n digwydd nawr yw, efallai mae'r rhif o'r API neu'r rhif o'r fersiwn neu trwydigaeth o'r Android API yn rhy ddiweddar. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n wedi ambenodi yr rhif i fod yn llai, i fod yn 28 yn ytrach nag 31. Efallai, fe allai hwn yn cymwthio gyda'r gwall hwn, ond cawn ni'n gweld. Ond, ar y tro hwn, rydyn hefyd yn methu gyda'r un neges gwell fel o'r blaen, sef y diffyg o'r gofod yn pentwr Java. Felly, dwi'n mynd nawr i newid yn y Buildozer spec oddi wrth 28 i lawr i 22, ac wedyn efallai i ymgeisio unwaith eto. Felly, ar gyfer hyn, rydyn yn gallu afredig y gorchymyn yr un fel o blaen, ac wedyn i pwyso ar y botwm dodiad. Felly, fan yma mae gyda ni yr hysbyseb sy'n dweud mae'r pecenni o'r Android wedi cwblhawyd ac mae'n bodoli i mewn yn yr bygell gyda enw bin. Ac wedyn, os rydyn yn edrych i mewn yn y bygell fan yna, a dyna ni, dyna'r ffeil APK. Felly, beth digwyddodd, beth oedd wedi ei newidwyd i wneud y adeiladiad yma o'r ffeil APK yn llwydiannus y tro hon. Wel, i atgoffa ein hunain, yn gyntaf, rydyn yn ychwanegu i mewn yn yr ffeil .bash reg yr gosodiad ar gyfer yr amniwolyn amgylchiad, sef Java Options yn y priflythynau i fod lleiaf yn 6 GB, sef namin priflythyn X, ac wedyn yn bachlysynau MX, ac wedyn 6144, ac wedyn y bachlysyn M ar gyfer yr 6144 o megabitau, ac hefyd rydyn yn lleihau yr fersiwn neu trwydigaeth o'r Android API oddi wrth diweddaraf, sef 31 i 22, ac oherwydd un, rydyn yn derbyn yr negesion rhybydd yn dweud na fyddai Google Play yn derbyn yr APK hwn oherwydd mae'n unig yn derbyn yr API oddi wrth yr trwydigaeth neu fersiwn API sydd leiaf yn 30. Ond, dwi'n meddwl, nid oedd unrhyw hyn o'r rhain sydd yn galluogi yr cyfynteriad i fod yn llwydiannus yn y tro hon. Dwi'n meddwl beth oedd yr elfen oedd yn gwneud yr cyfrwaith yn llwydiannus y tro hon oedd y blendaethais i cael lawr cyfrifiadur, ac wedyn gyda'r holl cof union yn y cyfrifiadur wedi ei cael i lawr, wedyn i cychwyn y cyfrifiadur, ac wedyn heb unrhyw app neu cymwysiad neu pip nag yn rhedeg arall heblaw terfynach ar gyfer yr rhedeg o'r gorchymyn hwn, sef y Buildozer i adeiladu y ffeil APK. Dwi'n meddwl heb yr cymwysiadau eraill fel y poriwr oherwydd yr tro neu yn y troion o'r blaen, rydyn trafod yma'r Buildozer yn cyfynteri yr APK rydyn yn pori yr wefan ac yn adolygu y dogfennaeth ac yn y blaen, ac gwneud bethau gyda cymwysiadau yn rhedeg yn y cyfamser a'r rhediad o'r Buildozer, ond y tro hon penderfynais i rhedeg dim ond yr un gorchymyn fan yma, ac dwi'n meddwl oherwydd hwn yr oedd yr
Maint o gofod union yn yr pentwr yn y cof o'r cyfrifiadur yn ddigonol ar gyfer yr cyfrifiad hon ar gyfer y gorchmyn hwn I cyd-pentyru yr APK ffeil I llwyddiannu y tro hon. Felly, fan yma, dwi'n mynd I gopio yr ffeil APK I mewn I'm ffôn symudol ac wedyn dwi'n mynd I prawf holi y fydd hwn yn llwyddiannus neu ddim. Fan yma, dwi'n mynd I uwchlwytho yr ffeil APK I mewn I'm gofod I'm pygell I mewn yn yr Google Drive fel hyn. Felly, mae'n dal yn uwchlwytho ac ar ôl hynny, dwi'n mynd i'w copio yr ffeil APK oddi wrth y Google Drive I mewn I'm ffôn symudol ac wedyn dwi'n mynd I ymceisio i'w rhedeg I mewn yn fy ffôn symudol. Felly, dyma'r ffeil ar yr Google Drive ar fy ffôn symudol ac dwi'n nawr yn ei llarwytho. Ac wedyn dwi'n meddwl dwi'n mynd I dewis yr mewnsefydlwr ar gyfer pecyn fan yma. Ac wedyn mae'n dweud mae angen I ni caniatáu yr API oddi wrth y tarddiad sydd anhysbys. Ac dwi'n mynd I dewis I mewnsefydlu. A dyna fe, mae'r app wedi ei mewnsefydlwyd ac dwi'n mynd I clicio ar y botwm i'w agor. Felly mae angen I aros ar gyfer yr app. Fan yma mae gyda ni logo ar gyfer y KivyMD sydd yn dal yn ei hylwytho. Nawr, beth sy'n digwydd yw rhywbeth sydd yn ddiethyr. Mae'r app yn hollol diflannu ar ôl ychydig o munudau. Felly os dwi'n ymgeisio I rhedeg unwaith eto trwy'r clicio ar app, mae'r hyn yn digwydd. Mae'n arddangos y gar yn llwytho ac wedyn mae'n diflannu unwaith eto. Efallai y rheswm ar gyfer hwn yw mae'r fersiwn neu troedigaeth o'r Android RPE neu API yn rhy isel oherwydd mae'r Google Play yn angen yn pleiaf yr fersiwn I fod yn 30 yn pleiaf ac mae'r hwn fersiwn sydd yn 22. Efallai dyma y rheswm pan mae'n ddim yn diflannu a nid yn y trac yn arddangos yr geiriau hello byd. Felly dwi'n mynd I archwilio ambell amglyn â hynny. Fel ydych chi'n gweld, roedd yr gyfnteriad o'r APK ffeil wedi ei orffen yn llwyddannus a dyma'r ffeil fan yma hunain I mewn yn y pygell yn y bin pygell ond anglyn ar y gorchymyn y cydffurfwaith ar gyfer Buildozer mae'n dal yn rhedeg gyda'r neges yn aros ar gyfer y cymwysiad I dechrau ac dwi'n meddwl mae'r hwn yn cyfeirio at rhyw fath o'r cymwysiad fel dwi'n meddwl oedd wrth rhyw fath o offeren neu taclen oedd wrth Google sydd yn rhedeg yr app pan maen nhw'n yn ei cysylltu gyda'r trwy'r porthlad USB. Felly nad ydym ni'n defnyddio hynny yr awr hon. Felly dwi'n mynd I atal yr gorchymyn neu'r cyfrwaith hon oherwydd mae eisiau gyda ni yr ffeil APK ac nawr dwi'n mynd i'w copi neu copio I mewn i'r Google Drive. Ac wedyn, dyma'r trydydd ffeil APK ar un oedd wrth yr amser 2 munud wedi 4 o'clock yn y prynawn. Felly dwi'n mynd i'w tapio arno fe fel hwn. Ac wedyn pwyso ar y dywisiad ar gyfer yr mewnsefydlwr pecyn. Wedyn diwys i'w mewnsefydlu. Ond fel ydych chi'n gweld, mae'r un gwell yn digwydd. Felly, mae angen rhaid i'w efallai archwilio ambell mwy anglyn â hynny. Felly nawr, fel ydych chi'n gweld, mae'r cyfnodiad o'r ffeil APK wedi llwyddo
Ac wedyn, os ydyn yn edrych union yn yr bregell gyda'r enw bin, dyma'r ffel APK oedd wedi ei newydd yn ei cynhedlu. Na'r beth dwi'n yn gallu gwneud i redeg yr ffel hwn yw yn ytrach nag i copio ar-lein i mewn i'r Google Drive. Nawr dwi'n gallu gysylltu fy ffôn symudol yn uniongyrchol gyda'r cyfrifiadur trwy'r cordyn o'r USB. Felly nawr dwi'n gysylltu fy'r ffôn symudol gyda'r cyfrifiadur a dyma'r sgwrs sydd yn arddangos. Ydy eisiau i agor yr pegell neu y cyfrwng i mewn yn yr creulio'r ffeil, ac dwi'n mynd i dweud iawn, ac wedyn ar fy ffôn symudol dwi'n dewis yr botwm i caniatáu y cysylltiad ar gyfer diogelu. Ac wedyn, fan yma, dwi'n nawr yn gallu llusgo yr ffel APK neu APK yn uniongyrchol i mewn i'r pregell ar fy ffôn symudol fan yma, neu yn ytrach i mewn i'r pregell ar gyfer y llawdriniaethau fel yma. Ac wedyn, i mewn ar fy ffôn symudol, dwi'n mynd i tapio ar yr APK ffel fan yma, ac wedyn i aros ar y gyfer i mewnsefydlu yr app, ac wedyn i dewis y botwm i uwchraddio yr app, oherwydd roedd yn bodoli oddi wrth y mewnsefydliad y tro olaf. Ac nawr dwi'n gallu dewis y cyswllt i agor yr app. Ac nawr mae gyda ni yr un sgrin sydd yn dweud yn llwytho o'r blaen. Ond dyna ni, ac nawr mae'r gyntaf dudalen o'r app yn arddangos gyda'r geiriau Hello Byd. Felly oherwydd yr newidiadau ordyn yn ei gwneud i mewn yn y ffeil buildozer.spec, sef ordyn yn troi yr gwerth o'r gosodiad requirements neu'r erfyniadau oddi wrth Python 3 ac wedyn atalnod ac wedyn Kivy i'r Python 3 ac wedyn atalnod ac wedyn Kivy ac wedyn cyfartalnod dwi ohonynt ac wedyn yr fersiwn neu troedagaeth 40 sef 2.dim RX3 ac wedyn atalnod unwaith eto, ac wedyn mae'n angen i ni i cynnwys yr pecyn pillow ac wedyn alternod unwaith eto, ac mae'n angen i ni i cynnwys yr pecyn KivyMD hefyd. Ac ar ôl hynny, rydyn yn cypentari yr app unwaith eto, ac roedd hynny yn llwyddiannus i creu yr app, ac wedyn ar ôl copio oddi wrth cyfrifiadur i mewn i'r ffôn symudol fan yma trwy'r cordyn neu wiaren uniongyrchol trwy'r USB, rydyn yn gallu rhedeg yr APK ffel, ac wedyn i mewnsefydlu neu uwchraddio yr app, ac wedyn nawr mae'n arddangos y dudalen fan yma gyda'r geiriau Hello Byd. Felly dwi'n meddwl mae'r fideo hwn yn digon hir. Felly diolch yn fawr am eich gwylio ar y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei darllen yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach a hwyl.